Abonakala amandla kaNkulunkulu. Angeke abonakala amandla engaqinanga inhliziyo kaFaro. UNkulunkulu wamthuma uMoses because wayemethemba. Uthi ke lowo Moses, kodwa uNkulunkulu, ungathuma mina ngingakwazi nokukhuluma. Ngiyokhuluma ngithini phakathi kwabantu? Uthi uNkulunkulu, mina ngingubani? Uthi nginguye, unginguye. Uthi uMoses aseshilo uNkulunkulu ukuthi nginguye onginguye, uthi kodwa uNkulunkulu, nginamalimi. Hayi. Ngiyawufika ngithini mina kuFaro? UNkulunkulu, uthatha u-Aroni uhambe naye. Mama, mama, niyamdinga u-Aroni azoneseka uma niphakamisa iy'ngalo zenu kuNkulunkulu. Nkosi yami. Awudinga abantu abazokuhleba, awudinga abantu abazokhuluma baba, udinga u-Aroni azophakamisa ingalo bese eyathandaza nonto, bayakhulekelwa laba bantu. Amen. Bangabantu baphila emhlabeni kaNkulunkulu ongekho right, badinga ukufihlwa. In as much as they are not praying for themselves, they are praying for church, but inside the church there should be people praying for them. Yes. Hey, kule nto yiyo because of imithandazo yabo. Nawe you can return the favor by praying for them. Forget about yourself because you are covered. Bona bakhavile. Abekho abantu abangizisa ubuhlungu njengabantu abadelela ama-leaders wabo. Woo! Oh, ngiyaphila lapho. Go deeper. Go deeper. Bangiphatha kabi. Uthi kuNkulunkulu, lalela Mose, njengoba uyokhipha labantwana lapha, ngizothuma ingilosi ezoxosha amaHeti nama-Amori phambi kobuso bakho. But uMose, that wasn't enough ukuthi uzothuma ingelosi, ngoba wayefuna ukwazana noNkulunkulu. Hey, hey. Wayefuna ukuthi abantu babone ukuthi ngempela ngempela akasithumanga. Hambi yedwa. Yo mama, sesibaningi siyithumile. Hey. Futhi abanye bethu siyigcobile. Hey. Asigcotshwanga nangabaphathi bethu, siyigcobe thina ngoba sesiyibona sishumayela kangcono kunabo. Kanti woe unto you! Uthi uNkulunkulu, baba khona abafundisi bamanga, baba khona abaprofethi bamanga. Amen. Nkosi yami. Hayi. If I'm calling myself a pastor, who ordained me? They were there when I was ordained. Amen. Nginenhlanhla because uNkulunkulu wathumela inceke ukuthi wena nto awukwazi ukuyibona ukuthi usiyashumayela engakubonanga umama. Even today she said ungumvangeli because that's what God tells her, ungumvangeli. Yena ngeke uze ukuphikise ufike usungumpostoli, ungumvangeli until uNkulunkulu amtrain. Gosh. Yeah. My God. Ngizothi asilalele. Uthi wena Moses, uzobathatha labantwana, verse 3, uzobathatha ukubase ezweni elichichima ubisi ney'nyosi, kodwa wena awukhuphuka. Uthi angikukhuphuka phakathi kwenu, nami nguNkulunkulu, lokhu ningabantu nina abantamo likhulu. Webazalwana, niyeke ukuba namakhanda aqinile enkosini. Hey, Nkosi. Ngeke siye kuNkulunkulu, ngeke simbone uNkulunkulu sinamakhanda aqinile, iy'ntamo zethu zilikhulu. Ngamanye amazwi, abantu abantamo likhulu, abantu abangayenzi intando kaNkulunkulu, abaphikisana nabazali babo kumoya. Amen. Akhulunywe ngentamo eqinile ngathi wehle ku-car accident lakho wenentamo eqinile. Ah! Sikhuluma ngezenza umsebenzi. Yeah. Hey, siyakuzwa Nkosi. Ningabi namakhanda aqinile, ningaphikisani ney'nceku zikaNkulunkulu, especially those who are ordained and those who are set apart by God. Ningaphikisani nayo. Uthi uNkulunkulu, those are ama-apple eye, laba abakhethiwe. Uthi ngakwazi usesizalweni sikamama, ngakungcwelisa, ngakwenza umprofethi. Wena uNkulunkulu ukukhethile. They cannot tell you what to do, but God can tell you what to do. They can make ideas, you sit down and brainstorm, but you, uNkulunkulu omkhetha. Anikhethanga abazalwane, uNkulunkulu aniqokanga, azange, azange, kodwa uthumela abaphathi ukuthi benze njani, banilande bazonifundisa. Nizathi senifundisekile, senimazi, senihleli kuye, bese babonisa iy'phiwo zikamoya among you. Amen. Iy'phiwo zikamoya nikwa nombani odelelayo nontobeka. Iy'phiwo zikamoya zinikezwa abantu abasubmissive, abantu abarespectayo, abantu abahloniphayo, abantu abalalelayo nokulalela, bese bayayeka uma kuthiwa bayeke ukwenza okubi okuphambane nentando kaNkulunkulu. That's how God works. Inkazimulo ubaba akhuluma ngayo sisazoyibona la kuMose. Ayehlali nombani, ayihlali nombani inkazimulo kaNkulunkulu, futhi ayihlali. Ayihlala kunabanye uNkulunkulu. Ifuna umuntu ophila ubungcwele. Amen. Oh, yes. Wanjani umuntu ophila ubungcwele? Ngophenduka imihla namalanga. Yeah. Each and every second. Phela bazalwane, it's true, siyona. Yeah. Phambi kwaNkulunkulu. Sona ngokucabanga ngokwenza imizindlo nayo yonke into. Siyona. That is why it's so crucial to repent and pray. To just phendukani. Umbuso wezulu ususondele. Phendukani. Always you need to repent. Amen. Wenela wenanga you need to repent because khona imicabango ekwenza ukuthi wone. Ongayazi nemizindlo yenhliziyo. You need to repent. There's no one perfect, but we are working on our perfection. Our perfection, it goes with repentance. If you don't repent, forget. I'm not here ukwahlulela uNkulunkulu uthi ukwahlulela kusekwami, but we're not going anywhere. When you are judging others, when you are pretending to be a Christian while you are not, you are not going anywhere. If you are not submissive, you are not going anywhere. Mangalaleli bantwana lithi ke abantu abadala bathi lugotshwa lusenjani? Semanzi. Ungangako Sibusiso. I hate calling you Sibusiso. Ungangako lugotshwa semanzi. Melusi. Lethi ke iBhayibheli ngoba wena uzoba umelusi ongcwele. Lethi iBhayibheli nje kule age okuyo. Lithi lalela nokulalela abazali bakho. Lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Uyababona abantwana abafa bangaka because abalaleli. But wena zenzela umusa wokuhlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni uhloniphe nama leaders wakho. Believe in me, in the next coming 2 years uzobe upreach gospel. Hallelujah. The shyness that we see today, it will be no more. It will be no more. Thando, ngiyakhulwa kuNkulunkulu ngomthandazo. Kakhulu. Uthi bantu malunkulu uthi labantu abayezwa. Usethi ke batshele ke Mose wena ukuthi bantu malukhulu. I think umama mangakwenza lokho ningamshaya ngamgandanga ngamatshe even ephuma la ngemoto. Abanye abaningi bangafisa zonke izinto ezimbi ngenxa yokuthi urebukile in the church. And uNkulunkulu usuke emthumile ukuthi azorebuke. Ngoba uNkulunkulu corrects those he loves. Amen. If God wants to correct ileader yakhe, uNkulunkulu unendlela amcorrecta ngayo. It's either uyathumela umphathi wakhe ayamelusa ukuthi azomkhuza or uNkulunkulu ayizele face to face Amen. Azomkhuza. But yena, she has authority, nobaba has authority upon you to rebuke you, the Bible says. Amen. That's how God corrects you. Oh, yes. Thank you, Jesus. Uthi kuMose, ngiyakuzwa uNkulunkulu, usukhulumile konke, kodwa uNkulunkulu angikwazi ukuhamba ungekho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ubonakale kimi ukuze nalaba bantu bakholwe ngempela ukuthi mina ngithunywe wena. Abakwazi ukuthi ngithunywe wena bengakubonanga uhamba naye. Uthi kuMose, sizonyukela eMount Horeb. Uthi ngizokwakha intende lokuhlangana, wonke okhona kule ndawo makanyukele entendeni lokuhlangana njengoba sila. Into eyenzeka, but people chose not to listen to Moses noma babelalele kodwa bathi asiyi.